Bonswar e byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Tanto nou vwar Lotorite Lapes Sesel, SFA, ek Lasosyasyon bann Prodikter e Eksportater Pwason ki sinyen lagreman pour zot al partisip ansanm dan lekspozisyon bann prodwi lanmer ki pou fer Barcelone dan ankor detrwa mwan. Fasilite pour bann adolesan ki komet lofans ki pou ouver Praslin ver milye sa lannen. E bann manm SIFCO ki vizit serten lenstitisyon Legliz Katolik ozordi bomaten. Your Highnesses, Your Excellencies, ladies and gentlemen. Me pour konmanse, nou vwar ladres Prezidan kot some mondyal bann dirizan lemonn ki'n fer Dubai sa semenn. Dan son ladres kot sa some ki ti pour bann sef deta e sef gouvernman, Prezidan Wavel Ramkalawan in met bokou lanfaz lo vilnerabilite bann pti leta zil. Prezidan in demande ki korperasyon enternasyonal i ranforsi, ki annan plis solidarite e pli gran langazman pour adres lenpak sanzman klima. Allow me to start with a cup of solidarity for Turkey, Syria, and everyone engulfed in pain and tears as a result of Mother Earth's sufferings and tribulations. We stand together as one family, united through common aspirations. Climate change affects the development of all nations, regardless of location, size of the economy, or demographics. Yet, no other group of nations is more vulnerable to its devastating effects than small island developing states, the SIDS. Climate change is the current reality and nightmare for SIDS like Seychelles. With the majority of our populations living on land that is less than 5 meters above sea level or along coasts, the threat of sea level rise, storm surges, and coastal destruction pose existential risks to us. SIDS live through constant assaults from climate change that undermine our livelihood, security, and our mere existence. Beautiful beaches representing the sea, sun, and sand that attract visitors and sustain our economy are at sea level, thus making us most vulnerable. Danger is staring us in the eye daily. As the president of a small island developing state, Africa's smallest country with just under 100,000 inhabitants, I know how vulnerable the Seychelles is to climate change and how imperative sustainability is and will be to our survival. Sea level rise poses a significant threat to small island communities and ecosystems. 95% of Seychelles' critical infrastructure is located on the coast and is exposed to impacts of sea level rise, such as coastal erosion, salinization of coastal aquifers affecting ground and surface water, impeded drainage and loss of coastal and marine ecosystems. Sea level rise has also resulted in contraction of habitats, shifts in the geographical location of coastal species, and loss of biodiversity. Over 40% of Seychellois live in low-lying areas, which will also be directly impacted by the rising sea level, while also being exposed to flooding and extreme weather that all local communities in Seychelles will have to endure. While the ocean threatens to sink our coralline islands and make our populated granitic ones uninhabitable, my people also depend on it for their livelihood and nourishment, with our culture and identity intrinsically tied to its vibrancy and health. With most economic activities lying along a narrow coastal zone, Sea level rise due to the impact of climate change is of great concern to the Seychelles. Coastal erosion is already being experienced across the country, particularly over the main islands. For the past years, observed peaks in the sea level were more likely attributed to thermal expansion of the oceans, a rise in sea level due to rising water temperature and associated with climate variability. The upward trend in the sea level has gradually become more pronounced, and today we are facing the new harsh reality of climate change. The long-term trend shows a rise in sea level to approximately plus 6.1 millimeters per year. At the century scale and without adaptation, the vast majority of low-lying islands, coasts and communities face substantial risks from these coastal hazards, whether they are urban or rural, continental or island, at any latitude and irrespective of their level of development. Small island developing states like Seychelles experience a series of unique social and economic development challenges, and these are linked directly to our small size. Economically, we tend to be high-income countries, but socially, we tend to endure widespread inequality, which means that we carry some of the largest external debt burdens in the world. We have high levels of social capital and community cohesion, but we are the ones to experience severe capacity constraints in terms of delivery of adequate public services. Environmentally, we bear little responsibility for the global concentration of greenhouse gases, yet we are disproportionately vulnerable to climate-induced shocks and intensifying ecological transitions, making us the most vulnerable societies to climate change. It should be noted that SIDS have been at the forefront of global discussions on strong climate mitigation efforts, minimizing the risks from climate change, and on mechanisms to address loss and damage. But we cannot do it alone. Dealing with the impacts of climate change is complex and multifaceted and can only be approached holistically. Hence, why international cooperation is crucial if we want to help small island nations address the impact of climate change. We need not only financial aid, but technological and capacity building support to mitigate and adapt. There is an urgent need to strengthen international cooperation, including North-South, South-South, and triangular cooperation now. It is now more than ever to ensure genuine and durable partnerships at both regional and international levels. Ultimately, countries like Seychelles need partnerships, equal partnerships to face the climate crisis. Although Seychelles is considered as a high-income country, we do share similar issues with the vulnerable groups when it comes to climate change adaptation, when it comes to disaster risk reduction, recovery and rehabilitation considerations, and environmental sustainability. Countries should not be punished, as we feel, for their hard work and commitment for the betterment of their peoples. There needs to be a way that concessional financing and grants are unlocked to make the critical sectors of economies of such countries more resilient. For this reason, Seychelles fully supports the adoption and implementation of a multidimensional vulnerability index, MVI. And we see this as a more equitable measure of vulnerability for SIDS and LDCs. As complex causes for vulnerability will persist, the need and the call for the development of indices that adequately capture the particular vulnerabilities of SIDS like Seychelles is most important. It will help to guide programmatic support, viable debt service payment, and financing for sustainable development. Building resilience and adaptation to climate change is important, and the whole government approach must be taken. The national and local authorities responsible for critical infrastructures and regulating finance and investment must work hand in hand with authorities responsible for climate change and environmental issues. Information flow and planning between these entities and other parts of government are key for minimizing risks and making informed decisions. Climate adaptation, disaster risk reduction, recovery and rehabilitation considerations, and environmental sustainability needs and concerns must be integrated into public as well as private medium to long-term plans. The ocean and its resources provide SIDS with an opportunity to make use of its vast water territories. It provides opportunities for economic growth, enhance the livelihood of the nation, and the reinforcement of energy security. In 2018, the Seychelles launched the world's first sovereign blue bonds, mobilizing 15 million USD for blue economy projects that support sustainable marine and fisheries projects. Proceeds from the bond support, for example, the expansion of marine protected areas and improved fisheries governance. In March 2020, the Seychelles secured the first ever climate adaptation debt restructuring. Part of the country's foreign debt will be forgiven in exchange for designating 32% of its ocean territory as MPAs. Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen, Seychelles, like other SIDS, is building a vision for a climate resilient future that puts adaptation and loss and damage at the center of its decision making, while taking immediate actions now to protect the people, the economy, and the environment. This is the Seychelles way that I profess. For this reason, we are second on the Mo Ibrahim Index. We are considered the least corrupt country in Africa as far as the perception of corruption is concerned by Transparency International, and first when it comes to the freedom of the media. Democracy has taken firm roots. Political stability is the norm, and protecting the environment only comes naturally. We are small, but we are punching above our weight. But again, we cannot do it alone. The review of the criteria to measure development support and access to funding is important now more than ever. The application of the MVI, therefore, remains for SIDS a coherent and viable approach and strategy by resolving our current predicament. We are all part of the global climate crisis. We must work harder and faster to maintain a livable planet for this and future generations. If we fail to act now, in this decade, with urgency, we will see a climate crisis on a scale that is unimaginable. But there is hope that we can overcome the challenges that we face through collective action, global solidarity, and with political will. I want to take this opportunity to wish the UAE and its leadership all the very best for COP28. We are counting on COP28 to give us this bright light. We know that we can count on the UAE for the best COP ever. I thank you. Renovasyon sa sant kot pou gard bann adolesan ki komet lofans e ki pou tonm anba servis prizon pou konmanse byento. Sa i kot ansyen YRTC Amitié Praslin. Sa sant i ekspekte ouver ver Me, Zen sa lannen, avek kapasite pou pran 35 sa bann zenn, 20 garson e 15 fiy alafwa. Bann partner ki enplike dan sa proze in vizit sa landrwa sa semenn. Pou osi annan en nouvo sant rimann ki pe konstri Perseverance e premye faz i ekspekte pare an Septanm sa lannen. Nou pe met pare pour ouver sa sant, sa fasilite pour bann zenn, mon kapab dir, kot bann zenn ki pas atraver lakour e zot ganny kondannen. Si zot ganny kondannen, la aprezan zot pou annan en landrwa, nou pou annan en landrwa pour manage zot dan safety avek sekirite, e mazin osi zot ledikasyon, zot welfare, zot lasante, tou keksoz pou la. Lo sa fasilite ki nou apel Youth Offenders Facility, ki pou baze lo Praslin. I bezwen ganny deklare konman en prizon anba nou Act. Se apre ler i ganny deklare legalman, i vin legal ki sa en landrwa i vin en prizon. E byensir pour zenn, nou bezwen fer sir i tonm anba standar Beijing Rules, ki aplik spesifikman pour marmay, aze 10 an, 12 an, ziska 17 an, 18 an. Si an ka i annan en zenn ki ganny kondannen an prizon ler i 16 an, annou dir i ganny kondannen 5 an prizon. Sa fasilite pour just manage bann ki ganny kondannen ziska laz 18 an. E si zot annan ankor en santans pour fini, zot pou ganny transferred. Akoz la zot vin adilt, e zot ganny transferred kot Montagne Posée oubyen lot fasilite ki petet pou vin online byento osi. Depan lo zot konportman e zot risk e kalite lofans ki zot in fer. So, pour le moman, eski i annan okenn zenn kondannen? Nou annan enn de ki'n ganny kondannen ki zot laz in ariv 18 an, 19 an dan nou sistenm prizon aktyel. E ler sa i arive, nou bezwen gard zot separe as best as possible kot gran prizon Montagne Posée. Be gran mersi ki nou, ler sa moman ti arive, nou ti kapab annan plas pour zot. Be la ki sitiasyon dan kapasite i limite la, e nou pe prevwar sitiasyon dan pei kot i annan pa mal sitiasyon kot en zenn i war li dan en problenm, e i reakte dan en fason kot malerezman dan sa fason ki i reakte i kas lalwa. So sa pou permet lakour pour annan en lespas pour bouz sa marmay, sa dimoun, si i ganny kondannen, pour en fasilite ki pli mye sitiye pour li, anba konteks standar pour manage en zenn. Wi. E ki bann fasilite ki ou ti a kontan annan isi? Nou vwar deza ou ti koz lo classrooms. Sa byensir, i pa en travay ki nou pe fer nou sel, Prison Service Sesel. I an partenarya avek ledikasyon, lasante, mental health. E nou annan stakeholders sorti kot ledikasyon ozordi, avek sosyal osi, ki form en gran par sa zefor, ki zot pou vin avek nou konman en partenarya pour manage sa fasilite. Nou pou annan laklas pour ledikasyon, akoz serten laspe zot ledikasyon bezwen kontinyen. Kanmenm petet zot in drop out, zot pa pe al dan zot laklas normal ler zot ti dan zot distrik. Be isi nou bezwen fer sir ki at least, si zot avek nou pour 1 an, 2 an, 3 an, zot bezwen ganny sa akse avek zot, akoz sa i en standar ki nou bezwen meet. Si an deor ler zot ti lib, zot pa ti pe fer li, byensir ler zot vin isi, zot pou bezwen fer li. Apre nou pou annan lezot, petet, apre vocational training ki pou vin pli tar. E anmenmtan nou pe war serten sports, aktivite sports, zarden, lagrikiltir. Nou annan ase lespas pour bann pti pilot projects pour zot fer sa, pour gard zot busy. And then, nou pa pe fer sa nou tousel osi, parey mon'n dir, nou annan bann local experts ki pou ed nou. Anmenmtan, pa dan the distant future, nou pou anvoy de zofisye pour al Izrael, pour get zot youth village laba, ki mannyer zot pe fer youth village, e petet fer en pti exchange osi. Sa in fini ganny agree par konsil Izraelyen ki baze an deor. And so nou welcome sa initiative. So it's gonna be a full service facility pour zenn. Mansyonn laz 16 an, si zot ganny convict laz 16 an, eski pli zenn ki zot kapab mete dan sa fasilite? Well, nou annan sitiasyon kot avan lalwa ti 10 an, si mon pa tronpe, me la in bouze pour 12 an. So nou annan sa laspe, si zot komet en lofans, baze, depan lo kote zot tonbe lo zot laz, but basically nou pou annan fasilite pour pran marmay 12 an montan. Selman, i annan keksoz ki nouvo pour nou osi. Dan lepase, lontan menm, ti annan en fasilite kot Château Vallon, kot ti annan en pti landrwa kot, si ou mazin Château Vallon, lontan ti above the English River, above Victoria, ti la. Ti annan en pti landrwa pour zenn, 'cause mon krwar ti annan senk a sis zenn ki ti la a se moman la. Nou, nou pou annan fasilite pour apepre 20 garson e 14 a 15 fiy dan menm fasilite, me dan separe. Sa vizit ozordi se pour fer sir ki nou on board avek nou stratezi sekirite, stratezi safety e bann servis ki nou pou donnen avek staffing. Byento, mon ava profite pour dir ki byento nou pou konmans deploy staff isi, ki pou konmans fer zot training, fer sir ki tou keksoz i o standar, fer bann inspection visit by Occupational Health and Safety, servis tenny dife, korperasyon avek lapolis. So nou pou annan bann dry runs, sa ki apel en pre-commissioning phase, fer sir tou bann SOPs i up to and standing, cross-check that avek Human Rights Commission Sesel, ki zot osi zot on board. Si okenn lezot, parey Ombudsman oubyen bann zofisye lakour ki anvi vin vizite osi. Dan sa peryod avan nou fer official commissioning ki petet pou an Me, nou pou pare pour konmans resevwar premye kliyan. Nou annan diskisyon pour ganny fer osi avek zidisyer, avek prosekiter osi. Nou swete ki, zis akoz nou la, nou pa war en ziz oubyen mazistra pe dir, OK, Youth Offenders Facility Praslin. Youth Offenders. Nou pa anvi deborde avek kliyan. So, i depan lo sirkonstans, rapor probasyon, ki report the probation does, and desizyon lakour finalman, ler ki pou vin isi, avek bann lalwa ki, byensir, si zot in kas lalwa. Avan ti napa en landrwa pour met zot, me la nou pou annan en fasilite parey pour met zot. E osi, mon kapab dir an Septanm, sa nouvo sant ki pou ganny konstri Mahé, premye faz ki pou pare, i pou resevwar tou bann marmay ki remand osi, ki la pour le moman lapolis pe siport sa loperasyon, pe donn en kaso Perseverance, kot marmay osi pe esper son letan ankour, oubyen pa'n ganny large lo probation report, community service, et cetera. I pou war li dan en nouvo sant remand ki pou ouver Septanm osi, ki sa nouvo sant remand pou cater pour zenn, fiy e garson, madanm ek zonm. La pour lenstan, nou annan fasilite fiy, madanm e fasilite zonm separe. Me pour lozistik en pe difisil, e pour rezon sekirite osi en pe difisil, so i pou anba en sel fasilite osi. So avek sa fasilite remand center ki pou ouver Septanm, premye faz, sa landrwa la ki pe ouver an Me, Zen, met pare pour resevwar kliyan. Mon krwar ki future planning and forward planning pour manage capacity e bann sitiasyon si i leve, nou pou pare. OK. E zot pe anticipate ki pou annan bokou plis zenn, bon, pou annan plis, pou annan zenn ki pou vin bann young offenders? Well, deza i egziste. So, mon krwar, we would be wrong of us pour kit keksoz parey i ete. E ler keksoz serye i arive, napa plas, napa en landrwa pour manage sa kalite dimoun, sa lofans ki in fer. I annan pa mal rapor avek bann juvenile delinquents, mon kapab fer dir, ki pe fer bann serten keksoz, aksyon kriminel, serten lofans dan lizye piblik, dan kot zot pe lekol, kot zot pe hang about, hang around. Nou pa pe dir ki nou anvi tak tou dimoun andan dan kaso. Nou pa pe koz sa. So, anmenmtan, gouvernman avek Minis Lanplwa Sosyal, Families, pe travay lo en sant reabilitasyon pour zot osi. Ki, that should be part of the approach of the sistenm legal, zidisyer, kot en marmay i ganny sans pour rehabilitate son lekor. So that approach we support. But we are a bit more further ahead dan nou programming avek nou proze. So nou pou met pare nou fasilite. E avek lasistans sosyal, byensir, e ledikasyon, nou pou fer sa, run sa facility an partenarya avek zot. E just remind me, sa detention center ki ou pe koz lo la, lo Mahé, kote i ete sa? Wi, so sa en nouvo sant remand ki pou pre avek lakour kot Perseverance. Nou'n ganny en landrwa laba. Mersi bokou avek tou lasistans Minis Entern, avek Minis Later, e kooperasyon ki nou ganny avek Lapolis Sesel osi. So, nou ganny en bout laba ki pou en fasilite 120 kaso. Nou ti pe demann en fasilite 180 kaso. Nou ganny 120. So, be selman annan posibilite si pou agrandi. Now, petet worrying trend dan pei, se en worrying trend of increased criminal offences. Lapolis pe reformen, nou, nou pe kontinyen nou reform e progre ladan. Be selman tou kwen pei bezwen prepar li pour sitiasyon, worst case scenario ki pou arive. E mon krwar avek travay, avek zefor ki pe arive la dan pei aktyelman la, nou pou war petet en upward trend, apre pou stabilize, apre pou desann. So, sa ki nou pe ekspekte. But as a service, pou annan staffing of about 15 a 20 zofisye, nou annan senk a sis ki pe vini la. I would say within the next 6 weeks, ki pou konmans deploy isi, zot pou reste sir plas isi. Nou konmans enstal nou, nou met nou bann signing, fer signage boards, nou paviyon, et cetera, et cetera. E konmans okip landrwa, e prepare the SOPs, prepare the emergency planning, fer sir nou bann transpor i ganny deplase Mahé pou vin Praslin. So, nou pou operate avek 15 a 20 zofisye, e kalite servis nou pou donnen, byensir, nou annan custodial zofisye ki pou travay direk avek sa kondannen. Nou pou annan bann mentors, nou pou annan nurse, nou pou annan kwizinyen, nou pou annan drivers, nou pou annan counselors, tou pou sir plas la, pour sa fasilite. Apre nou pou annan teachers osi, avek diskisyon ledikasyon. Si keksoz i mars byen, nou pou war petet en posibilite ki en garson oubyen en fiy kapab sorti anba sipervizyon pour li al fer son travay, son mentoring, peer support, an deor. So, sa nou pe diskite avek distrik administrasyon Baie Sainte Anne avek Grand Anse osi. Serten, deza nou'n konmans diskit petet avek en sosyete, en lakonpanyi pour gete si pou annan plas pour fer mentoring avek en zenn, 16 an, 17 an. I depan ki lakour i ordonnen osi. I dir si pou fer reabilitasyon, reabilitasyon pou enkli A, B, C. So, si nou annan sa bann menus of service pare pour deservi e rehabilitate sa zenn pour fer sir ki ler i sorti, si i pa pe mont Montagne Posée, i pe kit Praslin pour li retourn Mahé, oubyen pour retourn Praslin dan son kominote, oubyen La Digue, ki i pe sorti en dimoun meyer ki ler i ti antre. Nou konnen annan bokou, bokou stress e trauma lo zenn konmela. Zot pa pe mazin pli lwen. E parfwa zot war zot dan sitiasyon ki zot pe mal fer desizyon, selman they go with the flow. Apre zot war, tanpi sa ki arive, be tanpi sa ki arive, ou perdi ou laliberte. Ou zenn 16 an, mazin pli lwen ki se 17 an, 18 an. Mazin ou lavenir, ou fanmir, ou siport ou manmi avek ou papa. Mazin tou sa bann keksoz. E pou annan posibilite as well avek DSTPA, avek lasante as well, sipor drug addiction education or drug addiction support for methadone, si zot anvi volunteer pour sa osi. Akoz i annan serten zenn osi ki pe servi drog, oubyen zot menm zot pe ganny abize osi. You know, lots of cases of sexual assaults, other things which are happening in the community, ki ou war ki en zenn i reakte, i kree sa lofans. E petet li war li on the receiving end of en pinisyon ki petet si ti vin devan pour diskit sa problenm avek en peer support, educator, lasante, whatever, pa ti pou war li dan problenm. So nou anvi donn loportinite kanmenm, ou war sa konman en lot prizon. En prizon ki pou manage dan en fason balanse nou zenn, pour donn li sa loportinite pour li sorti byen, pour li pa reoffend e vin en adilt, apre konmans sitiasyon pour li al Montagne Posée oubyen dan lefitir Bon Espoir. Human resources is always a factor. Mon bezwen dir ki swa i manke ou napa resours imen ki pour nou, sa kalite travay ki nou annan pour nou rode. So i limite, i en challenge. Nou pa'n ganny sa kantite staffing ki nou ti pe demande pour lannen 2023. Nou'n ganny en pe staffing an plis. So dan nou management approach, nou bezwen met pare pour manage en sitiasyon avek mwens dimoun. Selman i kapab ganny fer. So, byensir osi nou pe rod etranze an deor osi pour supplement, aktyelman nou pe al fer recruitment la. Nou'n ganny en 8 a 10 lokal Seselwa pour vini, zot pe al konmans zot training la nenport ler. Nou pou annan, se en nouvo lapros avek Lapolis Sesel pour fer en mini course pour zot kot Lakademi Sesel. Sa nou pe an finalizasyon avek Komisyoner Lapolis. Mon dir li mersi bokou pour sa sipor. But we will be ready to manage the facility, taking stock of ki nou bezwen fer, bann sitiasyon ki devlope, ki mannyer pour manage fasilite. Pa fer premye vizit ki nou fer avek bann dimoun prizon, nou ti'n deza annan en bann vizit dan lepase. Selman i annan serten amannman ki nou pe fer la dan design. I annan serten cost savings ki nou pe esey fer as well, obviously, baze lo bidze ki nou annan. So, ler nou'n vin gete ozordi, i annan serten keksoz, bann pti extension ki nou'n planifye avan, ki nou'n rod en pli meyer fason pour nou kapab fer antre tou keksoz san fer bann extension. Mon krwar pli gran konponan lo kote travay ki nou annan pour nou fer, i en pti pe lo laspe sekirite. I annan bann bout fence kekfwa ki'n ganny andomaze avek letan oubyen pe rouye, nou bezwen ranplase. Sa i en pti pe pli kritik pour Prison Services as well, pour fer sir pour dir the security aspect in byen ganny take care of. E bann landrwa kot, parey lo bann walkways ki nou bezwen enstal bann nouvo fence, pour fer sir i annan sa, i annan bon segregasyon ant fiy ek garson, bann keksoz koumsa. Bann barbed wire ki'n rouye, ki pe kase, nou bezwen ranplase. Epi plito andan, dan bann building li menm, louvraz i minim, en pti pe louvraz elektrik avek plumbing ki bezwen ganny fer. Selman apard sa, striktir li menm i ankor bon, so bann layout andan, laplipar i ankor, i kapab ganny servi dapre use of sa fasilite ki pe vin isi. So, basically, wi, ozordi ti zis en pti wrap up lo scope sa proze pour nou kapab finaliz nou BOQ. Annan en cost estimate, hopefully within a couple of weeks' time pour nou kapab bouz ek tender. Bann young offenders i pour bann zenn ki anba 18 an. E dapre an liny avek Konstitisyon, zot still entitled pour ganny ledikasyon. So, Minister Ledikasyon dan sa progranm i responsab pour sa bout, pour ensure ki sa servis i ganny provided avek bann resours apropriye pour zanfan ki'n rate letan zot ti ankor pe lekol, swa zot in drop out, or zot pa'n fer byen, zot in end up isi, pour zot kapab annan en continuity of some form of ledikasyon. E byensir, pour sa special target group, i bezwen annan proper assessment pour konnen nivo kapasite zanfan, pour kapab tailor bann progranm ledikasyon ki endividyelman pour zot. So, i pou kapab enkli bann keksoz basic, si zot pa pe kapab fer travay a en nivo eleve. I ava osi annan bann, i ava annan lo kote akademik, sa i ava enkli IT, i ava annan lo kote art, i ava annan lo kote vokasyonnel, parey lagrikiltir, carpentry, so on and so forth. I pou depandan osi lo kantite resours imen available pour kapab delivre sa bann sesyon. Me selman, lentansyon Minister se ki pour apiy sa progranm avek academic skills, e fason letan bann zanfan i sorti, zot at least annan ase konesans pour zot kapab debrouy zot dan lemonn travay. The professional person ki pou travay isi, i pou konnen mannyer pour fer son assessment, pour li tailor en progranm pour bann zanfan. So, si par egzanp deor zanfan pe aprann matematik from the blackboard, e enn isi pa kapab aprann matematik from the blackboard, i kapab aprann from the table, servi lobze. I pou kapab ganny sa skills. Enportan se ki i ganny sa skill, i konpran sa konsep, pour li kapab gradyelman build lo la. Dimoun ki responsab pour donn zot ledikasyon isi, i ava mannyer en progranm ki suit sa dimoun pour li kapab succeed. Terapis profesyonnel i ava fer son bout ki annan pour li fer, me letan en zanfan i dan laklas avek nou staff, i devret annan sa kapasite pour li kapab konpran tou son bann zanfan e accommodate zot needs. I pa pou fer mazik, me selman annan en konesans, i a donn en first aid care nou bann zanfan pour zot feel good to be in school. Bann prodikter e eksportater pwason isi Sesel i ekspekte ganny plis ekspoze kot sa gran lekspozisyon Seafood Global Expo asosye avek prodwi lanmer ki pou fer Barcelone, Lespanny, byento. Sa i swiv sinyatir lakor ant Lotorite Lapes Sesel, SFA, ek Lasosyasyon bann Prodikter e Eksportater Pwason pour zot partisip ansanm dan sa lekspozisyon ki pou deroul ant le 25 ek le 29 Avril. Sete Sef Egzekitif par enterim SFA, Msye Philippe Michaud, e Chairman Lasosyasyon bann Prodikter e Eksportater Pwason, Msye Louis Bossy, ki ti siny sa lagreman. Sa Barcelona Fish Fair, i enn bann pli gran fish fair ki egziste dan lemonn. E sa i en lokazyon enportan pour nou bann prodikter, nou bann eksportater, pour ganny en kontak direk ek bann dimoun ki pou enterese aste nou pwason, e piblik Eropeen an zeneral, e pa selman Eropeen, me mondyal. Nou volume i en problenm akoz nou napa sa kantite enorm. Donk nou bezwen konsantre lo kalite, lo valer azoute, e sa se en bon okazyon pour fer sa. Anba Lakor Lapes ek Linyon Eropeen, nou annan en fon ki devwe pour devlopman lapes dan tou son bann sekter. E ladan, nou'n met akote 500 000 roupi pour sa lekspozisyon. Donk, savedir sa i pour vreman bann partisipan ki pou laba, bann prodikter, etsetera. I byen posib ki, byensir, SFA pou prezan. Anmenmtan osi, pou fer en pe promouvwar en pe nou bann, sa ki nou'n fer, akoz SFA osi in fer resaman en fish app ki apel Fish Bites, ki mon krwar i en pe ase popiler e i a bon nou pas sa osi aletranze. Ki bann benefis sa i kapab anmennen pour pei? I enportan ki nou konn byen nou marse, e marse i konn nou, i konn sa bann dimoun ki pou eksporte. Donk sa i elimin ou i evit sa entermedyer ki pran en parti sa profi ki ou kapab konpran. Donk, i pou donn, konman zot dir an Angle, exposure prodwi Seselwa, pwason Seselwa. E nou le montre ki pwason Seselwa i ganny lapes dan en losean, sertennman sa parti lemonn kot delo i prop, kler, kot nou fer tou pour lapes soutenab. E sa osi pou en lankourazman pour bann peser osi e bann eksportater. Avan ti annan Expo Bruxelles, e sa bokou, bokou lannen de sela. Apre COVID in arive, in deranz tou keksoz. Ti annan en pti partisipasyon, wi, me mon krwar sa fwa si partisipasyon pou pli enportan e pli konsekan. I en monn konpetitif, tou keksoz i bouze. E donk nou war ki annan bokou, i annan en bezwen pour ganny plis vizibilite, ki sa bann dimoun ki eksporte, i war zot kliyan e zot kapab koz avek zot kliyan. E osi bon pour Sesel, i bon pour son limaz. Nou ekspektasyon se, first of all, nou komans somewhere, okay? And this is, as a group of processors and exporters, this is the start, okay? In the past, parey nou'n dir, nou'n toultan reprezant nou lekor konman en visitor. We walk around, nou gete ki nou kanmarad pe vann, what's new on the market, machinery and all that. Now, pour le moman, with everybody here involved in new processing plant being built and everything, nou bezwen konmans gete ki annan lo market. What is the future looking like? Konpran? And at these bann expo koumsa, la ki ou vwar ki dimoun pe konmans, ki bann trend ki pe devlope. E si demen nou pe fer en nouvo fish processing plant, nou osi bezwen konnen kwa ki nou ekspekte kliyan, I mean, what is the client looking for? Konpran? So, this is one reason. Secondly, laplipar nou bann kliyan ki nou trade avek, we meet them at the expos. Okay? Konmsi olye ou pe travel kat, senk pei pour al war en dimoun endividyelman, these are the bann landrwa kle kot everybody comes together. So in one go, dan en zournen ou kapab met kat, senk kliyan dan plas al kat pei. At the same time, toultan ler nou vizit sa bann expo, nou feel sad, at the same time, sometimes, you know, nou dir there's something wrong. Akoz Sesel i enn bann pli gran landrwa kot pwason i ganny eksporte, and wi, dan lepase ti annan en one particular in Brussels, for example, kot Sesel ti ale ti fer en stand, fantastic. But apre in mor, bon. So I think, avek lapi, avek SFA, it has to be something ki continuous. Zis parey tourism, we need to have marketing. Ok, zis parey nou vann Sesel tourist wise, si nou anvi pwason Sesel ganny rekonnet as that quality ki it exist, we have to market. E to market, we need to be dan sa bann expos. Ou'n mansyonn nesesite pour zot rod sponsor, petet la mon ava al lo kote, dapre sa lagreman, zot sipoze pe finans en parti sa sonm ki zot pou bezwen. Petet koz en pti pe lo kantite ki zot pe finanse e ki demars zot pe konmans fer pour zot met sa sonm devan. Pour konplet sa bout, pour kapab rent the stall and pay for the, pour pey bann diferan extras, mon krwar apepre 60 000 ou 70 000 ero. Ok? And sa ladiferans, laplipar de nou pou met en pe larzan in. Sa i apar nou bann travelling expenses or landrwa reste, this is personal. Anmenmtan, nou swete kekfwa annan enn ouswa de lezot sponsor Seselwa. En legzanp, Sebru ouswa Takamaka or something like this, akoz dan sa bann expo, i arive dan bann 5 er, 3 er, 4 er apremidi, kot laplipar bann pei, zot annan en lot dimoun ki apard pwason, it's time for en detant. That's, la i bann landrwa kot zot fer gout en pe zot bann local delicacies, konpran? So, si nou kapab annan en sponsor koumsa ki join nou, fantastik. Sesel an tou, si mon pa tronpe, i annan apepre wit fish processors, ok? AFPES, let us say by the end of sa mwan ki la, nou pou annan set manm, set of sa bann dimoun ki form part of sa lasosyasyon. Pour ale, kat ou senk i garanti, larestan nou ankor pe atann finans pour nou gete if they can. Me selman, menm si zot napa finans, they are all welcome to join. Ler zot pe al sa lekspozisyon, ki zot pe anmenn avek zot pour ekspoze, pour fer dimoun konnen kwa ki zot annan? Pour sa premye expo, nou pe anvizaze annan en main display kot tou bann processors, we're going to share the display. Ok, so, en pe bourzwa, en pe bann pwason haut de gamme, ok? At the same time, nou pou annan en sushi station, ok? Kot nou pou annan en live cutting, nou pou annan bann ton, bann yellowfin ki nou anmenn fre, bann ki eksport plito pour sushi. Nou pou annan dimoun ki pou la dan lazournen pe koup sa bann ton, pe fer bann testing avek, but raw tuna. Sa i en fason kot nou anvi dimoun i eksperyans sa, and ler zot ganny sa gou, zot konnen pour dir sorti Sesel, akoz en kantite dimoun i servi pwason Sesel konman zot pwason. This is a fact. So nou anvi ki ler dimoun pe pas dan bann stall la, zot aktyelman pe gout sa pwason, they physically, zot konnen pour dir ler ou war bann keksoz koumsa la, this is from us. Le moman, par egzanp, i annan processor ki eksport zis ton fre, yellowfin, avek big eye. I annan processor ki eksport en mixture of bourzwa, vyey, ton. I mean, pour le moman, this is the main export. Nou pa kapab vreman eksport larestan pwason akoz Sesel, we are a bit out of the market kot i konsern pri. E sa i en keksoz ki nou pe anvi sanze dousman, dousman. Mon a donn en legzanp, par egzanp, annou pran vyey, ok? Vyey, si ou al Dubai, par egzanp, i menm kalite vyey ki annan Sesel, i bokou pli bon marse ki Sesel. E ou pe ekspekte ou ti kapab vann tou pwason Dubai, i annan dimoun ki annan larzan laba. But the thing is, se ki, parey mon dir, i zis en non, sa dir ou pe vann vyey gri. Me selman si ou al gout sa vyey gri ki vann Dubai, ki sorti Oman ouswa wherever, konpare ek sa bann ki Sesel, it's a totally different taste. Ok? So, wi, nou napa ase, nou napa en kantite, me sa pti gin ki nou annan, si nou ti kapab donn li son valer, fer dimoun vwar pour dir it is different, that's the aim of this, is pour sa pti gin ki nou annan, fer li ganny plis valer posib. Selman ler zot pe vann bann zafer deor, eski zot pa pe apre fer pri vin Sesel, pri pwason vin pli ser isi, vi ki zot pe anvoy en pe plis aletranze, petet napa ase pour marse lokal? Nou pa vreman compete ek marse lokal. i enposib pour compete ek marse lokal. Akoz, pour dir laverite, tou pwason ki vann lokal i pli ser ki pwason ki nou anvi eksporte. Pri ki ou pou aste pwason lokalman, parey mon fek dir en legzanp, vyey. Sesel ou pou aste 1 kilo vyey ki vann avek en retailer, 75 roupi par egzanp, 1 kilo. Ok? 75 a 100 roupi 1 kilo. Me sa menm pwason retail Dubai, 45 roupi, 50 roupi. Par egzanp, bourzwa. Bourzwa is the only fish right now Sesel ki ou kapab dir ou kapab export li without the fear of being out of market price. Zot napa sa bourzwa ki nou annan. Me selman si ou apel red snapper, i annan ankor 10 kalite red snapper ki bokou pli bon marse ki nou bourzwa Sesel. Me selman, again, ler en dimoun i tann red snapper, war red snapper Sesel, gout red snapper Sesel, konpare ek sa bann ki come from the region, it's a different thing. Bon? Mon pa krwar we are affecting the local market. Aktyelman, we wish en ler local market ti annan en pe plis, I mean, plis available. Dan market parey nou annan, si ou annan en surplus in the sector, sa surplus ki la, either i fer de keksoz, either i fer pri lokal desann, at the same time, ou konman en exporter, ou kapab aste sa surplus for export. E ou pa kapab aste sa surplus for export si son pri i above everywhere else. Akoz fodre mazinen, laplipar sa bann pwason ki nou eksporte has to go fresh. Si ou pe pran en pwason parey ton, ou pe sorti li lo 15, 16 dolar, ou pe freeze li, i vin 5 dolar. Konpran? So, i menm parey pour vyey, menm parey pour bourzwa. Si ou pran sa pwason fresh, ou freeze li, you lose half of the value straight away. So the aim is to export it fresh. Me pour export li fresh, nou still bezwen servi en avyon. Sometimes just the air freight cost i pli ser ki sa pwason. So at the end of the day, it's a difficult, it's a tight situation. That's why we need to get as much as possible for the little we have. That's the aim. Ler zot bann producers, zot servi bann bycatch, mon pa konnen zot, petet sa osi zot pe konsidere en pe, market en pe, bann bycatch, bann keksoz ki, bann lezot pwason kekfwa ki pa tro popiler, me selman dimoun i konsonmen. Pour sa expo, par egzanp, Lerop, bycatch pa tro ganny favorize over other fish. Sa bann expo parey Barcelona, it's really for high-end fish. Par kont, i annan bann lezot expo dan bann pei plito Azyatik, African side of things, where bycatch is something that is displayed and sold lo international level. And this is the next step. Ler nou fini avek sa enn ki la, apre nou pou koz avek msye, anvoy nou enn pour bycatch. Apre sa expo, nou pou demann bann partisipan fer en rapor pour gete konman zot in profite, zot in benefisye ek sa. Akoz ou konnen, i kout larzan. E nou osi nou bezwen ganny en serten feedback pour gete kote nou'n fer byen, kote nou'n fer mal, kote nou kapab amelyore. Akoz sa se en aktivite ki nou pou repete dan le fitir. E donk nou bezwen toultan fer mye. I annan bokou, bokou sekter e bokou dimoun ki demann sa, i servi sa fon. Par egzanp, sa fon i ganny servi pour bann diferan proze ki nou ganny fer. I annan proze laretret, i annan proze Anse aux Pins, i annan proze Cascade. Donk i tir ladan. I ganny servi osi pour resers, i ganny servi pour sirveyans. Donk, ou konnen, i tre konpetitif. E pour sa rezon ki nou le en rapor. Donk nou le gete, eski reelman nou'n byen servi sa larzan? Bon, akoz nou bezwen diskit osi ek Linyon Eropeen konman nou servi sa larzan ki ganny deside ansanm, Sesel ek Linyon Eropeen. E donk, mon krwar, si nou annan en fantastik rapor, e si nou war ki reelman zot in benefisye en kantite, donk i annan en gran garanti ki nou kapab kontinyen a lavenir. Bann manm Komite SIFCO in al vizit Katedral Immaculée Conception, ladomous ek son zarden, larsiv Dyosez Katolik, parmi lezot fasilite kot Legliz Katolik isi Sesel, bomaten. Sa i tonm dan kad vizit ki bann manm SIFCO pe fer kot diferan denominasyon relizye ki manm sa konsey enterrelizye. Konstitisyon SIFCO, i enportan pour nou promouvwar dyalog ant larelizyon, bann diferan lafwa, bann diferan larelizyon. E nou'n deza fer li, mon krwar 2 ou 3 an pase, nou ti fer bann dyalog, e mon krwar i annan kat larelizyon ti prezan, ti annan Baha'i, Endou, Boudis, e ti annan en lot. Ti donn en pti pe zot bann krwayans dan lasal, mon krwar ti STC. E ozordi nou pe fer li lo bann larelizyon kretyen, kat larelizyon mazer. Pour nou, i pa konmsi pour nou fer, pour nou konpran plis ki bann krwayans, akoz bann diverzans. Zis pour nou, akoz lide se pour annan respe pour bann krwayans tou dimoun. E pour promouvwar sa, pour kapab konpran, pour annan respe, nou bezwen konpran listwar, konpran akoz sa bann diferan krwayans. Nou'n deza fer kot moske anvil, nou'n deza al kot tanp Endou, nou'n deza al kot Brahma Kumari, Sant Brahma Kumari Hermitage, e ozordi nou'n vin katedral. E osi pour donn sipor moral akoz sa vandalizm ki ti arive lannen pase katedral, pour donn en pti pe sipor moral, epi pour vwar ki renovasyon zot ti fer osi dan katedral, e pour vwar sa zoli batiman e bann diferan laspe, akoz pa tou dimoun i konn katedral, me zot pa konn bann diferan landrwa dan sa zoli landrwa. Pour kontinyen sa, akoz se pandan Larmoni, Interfaith Harmony Week, ki ti premye semenn Fevriye, nou pa ti kapab fer li, alor nou'n postpone. Me lide, se pa zis pour fer sa, pour annan plis dyalog, pour annan plis aktivite, kot nou vin pli pre ansanm, e pa zis bann dimoun ki dan Management Committee SIFCO, me tou bann followers i swiv sa legzanp. Akoz Sesel, nou konnen, larelizyon i bezwen koste bann lafwa ansanm pour bann fleo, pour adres bann fleo sosyal, epi pour promouvwar sa bann valer fondamantal imen, ki zis li ki pou anmenn lape, linite dan pei. E zot in mansyonn ki dan lavenir zot pou annan sa bann diskisyon lo lezot larelizyon. Eski ou kapab dir en pti mo lo sa? En bon pe letan depi nou'n konmans sa dyalog. Akoz ti annan COVID pandan 2 an. Alor la nou'n fer li bann legliz kretyen. E byensir dan lavenir, petet lannen prosenn, petet menm sa semenn, nou pou fer lo diferan larelizyon osi, e diferan lafwa, e fer diferan vizit. Mon krwar ki mon'n fek dir la dan miting, se ki mon rapel Lepap ti dir, laverite pa eksklisiv ek en larelizyon ou en legliz. Alor, mon pe ankouraz, nou ankouraz tou dimoun pour fer zot bann followers annan, gard en lespri ouver, sey konpran, sey explore, sey fer zot resers pour anrisi zot lavi e pour zot ogmant zot konesans osi. Akoz i pou ed zot. Pour le moman, nou ankor o nivo komite management, SIFCO, e mon krwar i enportan pour nou osi desann o nivo grassroots, pour nou annan, pour nou konmsi promouvwar sa bann valer ki enportan, akoz nou pe perdi en pe nou bann valer imen, vyolans, laenn, konmsi revanz, bann keksoz koumsa. Nou bezwen annan en lot kalite konportman. Me i vre bann diferan legliz pe fer bokou dan zot diferan fason, dan zot bann legliz. Me koman i nou ansanm, tou bann larelizyon ansanm, i kapab konmsi promouvwar sa bann valer. Sa en challenge, sa en keksoz nou pou bezwen get ladan pli pre. Sa ti osi nou dernyen size pour sa News Extra. Randevou i Mardi pour en prosen progranm.